Na n'uyu munsi burya ndakwibutsa yuko Imana ikigira imigambi, kandi imigambi myiza ku bantu bayo, nk'uko Imana yabivugishije Yeremiya. Aravuga ngo kuko nzi ibyiyumviro mbiyumvirako, kuko ari ibyiyumviro by'amahoro, atari iby'ibyago, kugira ngo ndabahe iherezo ryiza, ndabahe kuzorangiza neza. Haleluya! Burya n'ubu munsi Imana iradufitiye imigambi kandi myiza. Nubona ko isi iri imeze nabi, nubona ko isi igeze habi, ibiriko birakoreshwa mu isi biteye ubwoba, ariko na n'uyu munsi Imana irafise umugambi ku mwana w'umuntu. Uretse umugambi w'abana b'abantu bari mu isi muri rusangi, umugambi ku bana b'Imana, kububaha Imana bari mu isi muri rusangi, no kuri wewe ubwawe, Imana hari ivyiyumviro twiyumvirako, ivyiyumviro vy'amahoro, ivyiyumviro vy'ivyiza, ivyiyumviro vyo kukugirira neza. Irabifise, ntucike intege. Na n'uyu munsi Imana irafise imigambi. Umwanditsi wa Zaburi 40 umurongo wa 5 aravuga ngo: "Uhoraho Mana yanje, ibyo wakoze bitangaje ni byinshi cyane, hamwe n'ibyo wiyumvira kutugirira, hamwe n'ibyo wiyumvira kutugirira." Yari uyu mwanditsi wa Zaburi ariko ashima Imana ibyo Imana yakoze bitangaje, bitangaje, ariko aca aravuga ngo hamwe n'ibyo wiyumvira kutugirira. Mu yandi majambo yashaka kuvuga ngo hari ibyiza wakoze ku bugingo bwanjye, ariko ntibyahereye aho, hariho n'ibindi wiyumvira kungirira, hariho n'iyindi migambi myiza uri kurapanga, uri kurategura ku bwanje. Haleluya! Na n'uyu munsi hariho imigambi, hari ibyo Imana yadukoreye imyaka irenganye, ariko hari n'ibindi Imana yiyumvira kutugirira. Hari ibyo Imana yakoze mu gihugu cyacu, ariko hariho n'iyindi migambi, hari ibindi Imana yiyumvira. Ni ukuvuga iyo migambi myiza yiyumvira kuri twebwe irabifise, iriko irapangana n'uyu munsi. Kandi muri iyo migambi yose Imana irakeneye ibikoresho. Erega ashobora kuba ari wewe cyangwa akaba jewe. Erega na n'ubu iriko irakora. Erega Yesu ntiyavutse ngo ace acungura abantu biwe ako kanya nyene. Ekayi, yarafashe umwanya wo gukura, arakura nk'abandi bana, hanyuma ageraho nyene yigisha, ageraho acungura abantu nyene ku mugaragaro hamwe ku musaraba i Gorogota. Ariko byarafashe umwanya. Na n'uyu munsi Imana iri ku kivi, hari imigambi ifitiye igihugu, kandi hari abantu ngaha mu gihugu iriko irakoresha kugira ngo ishitse imigambi yayo ku gihugu. Bariho, bariho iriko irakoresha. Nimuze rero murasuzugura abantu bariko barakora utuntu dutandukanye. Bariho.